parents m'ont un peu douillée, et un jour, donc j'ai pendant très longtemps pensé que c'était un grand défaut que d'être sensible parce que ça me faisait défaut dans la vie. Ça faisait que j'étais colérique et puis que je me posais beaucoup trop de questions et que je comprenais rien à la vie, enfin bref. Et un jour, je découvre le piano, et là, tout prend sens. Je comprends que cette sensibilité que je ne gère pas du tout, je la mettais juste pas au bon endroit depuis le début. Et là, je lui ai trouvé un endroit, et je ne bougerai plus jamais de cet endroit parce que c'est là où je me sens le mieux. Je découvre quand je pleure sur mon piano que ça fait des jolies mélodies, que ça fait de mal à personne déjà, que ça me fait un bien fou de les sortir, et surtout que peut-être ça ferait un bien à d'autres gens. Ma vie prend un sens, je comprends qu'est-ce que je fous là, et je prends conscience surtout que ce que je pensais être mon plus grand défaut pendant très longtemps est finalement ma plus grande qualité. Être sensible, c'est très bien, mais c'est très compliqué, mais c'est tellement bien d'être sensible. C'est une très grande qualité. Voilà, cette petite résilience qui est importante, qui me fait beaucoup de bien. La symphonie des éclairs, maintenant tout de suite. Merci d'être là. Être sensible, c'est être vivant, et nous ne sommes jamais trop vivants. Mais moi, si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage. Je traverserais les nuages comme le fait la lumière. J'écouterais sous la pluie la symphonie des éclairs. Dès sa plus tendre enfance, elle ne savait pas parler autrement qu'en criant tout bas. Pas faute d'essayer de les retenir, ses cris et ses larmes qui les faisaient tant. Il fait toujours beau au-dessus des nuages, mais moi si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage. Je traverserais les nuages comme le fait la lumière. J'écouterais sous la pluie la symphonie des éclairs. En grandissant, rien ne s'est calmé. Petite tempête s'est trouvée des raisons de autant qui pourrait l'aimer, franchement, personne n'aimerait se retrouver au cœur d'une tempête avouée. Il y a des raisons de pleurer, elle a ses raisons, mais il fait toujours beau au-dessus des nuages. Et moi, si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage. Je traverserais les nuages comme le fait la lumière. J'écouterais sous les pluies la symphonie des éclairs. S'échapper